Cześć, z tej strony Nice Maniacy. Dzisiaj mamy dla Was unboxing, pierwszy na kanale. Przyszła do nas paczka ze sklepu bron.pl z nożykiem, więc może już przejdźmy do otwierania. Nie będę się rozwodził za bardzo. Porządnie zapakowane. Jeszcze dodali jakiś katalog, z tego co widzę. Tak, katalog jeszcze. Dobra, będzie co poczytać. To sobie tutaj podłożymy na bok. Jak już zdążyliście zauważyć, jest to nożyk firmy Spyderco. Dokładny model C11FPGR. Jest to Delica z pełnym płaskim szlifem, bez żadnych ząbków, czyli w wersji gładkiej. Papierologia w środku. Trochę ciężko chodzi, ale się raczej wyrobi. W wersji zielonej. Jego prezentacja, jakieś tam wymiary i tak dalej, to się pojawią na kanale jakoś, myślę, że za 2 tygodnie, coś takiego. Natomiast recenzja, no troszeczkę dłużej będziecie musieli poczekać, myślę 1,5–2 miesiąca, będziemy mogli coś więcej powiedzieć na jego temat. Warto też wspomnieć, że właśnie teraz na stronie bron.pl jest taka fajna promocja, dają 40% upustu na wybrane modele Spyderco i Cold Steela. Tam jest przewaga Spyderco jednak. Dają 40%, więc to jest dosyć sporo. Nazwali to letnią wyprzedażą, więc nie wiadomo jak to rozumieć i do kiedy ta promocja będzie, natomiast na razie jeszcze jest. Zapraszam oczywiście, polecamy do zapoznania się z ich ofertą, bo warto naprawdę. No i to na dzisiaj tyle. Pamiętajcie, żeby wpadać na naszego Facebooka, Instagrama, komentować, lajkować. No i cześć!